الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда жаниб абулеб буго, Къуръаналъул аят цо хасаб ккараб лъугьа-бахъиналъе гӀадин бачӀараб бугонаниги, долъул магӀнаги гӀамма букӀула, хитӀабги киназдаго букӀунелъул Къуръаналъул аяталъул. Гьаб аяталда жаниб абулеб буго БетӀергьанас: «وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا». Гьениб БетӀергьанас нилъеда абулеб буго: «Дуца тӀалаб гьабе, وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة». БетӀергьанас дуе щиб жо кьун бугонаниги, чорхол сахлъи букӀа гьеб, гӀадамазда гьоркьо цӀар-си букӀа гьеб, хъулухъ букӀа гьеб, щиб кьун бугониги, боцӀи-магӀишат букӀа, щиб жо дуе кьун бугонаниги, гьеб жоялъулъ дуца дуего ахират тӀалаб гьабе абун. Нилъер мурад, хириял диналъул вацал, ахираталъул рукъ буго, муъминзабазул мурад ахираталъул рукъ буго. Хириял диналъул вацал, нилъер муъминзабазул мурад ахираталъул рукъ буго. Руссулеб бакӀ нилъер даимаб рукъ доблъидал бугеб. Гьедин абун буго нилъер эмен Адам ракьалда рещтӀизе гьавураб мехалъ: «Мунги дур лъикӀаб умматги гьанире русс, дур лъикӀал лъималги нахъ руссун гьанир рачӀизе руго», – абун. Алжаналдаса дов нахъ рещтӀизе гьавураб мехалъ. Нилъеда лъала ахираталъул рокъоб алжанги буго, нахъе жужахӀги буго доба. Нилъер букӀизе бегьуларо мурад, кинавниги муъминчи алжаналда жанив лъугьулев вуго абун, БетӀергьанас абураб иман бугев, авараг нилъехъ гьединги гьабун витӀарав, гьадин нилъер лъугьун нилъ цинги рикь-рикьизе гьарун, бусурбабигун къокъабазде, батӀи-батӀиял фиркъабазде, цинги жал алжаналда лъугьула, цогидал лъугьуларо абураб пикру муъминзабазда жаниб букӀизе бегьуларо. Киналниги гӀадамал квешал руго абун, жив лъикӀав вуго абун абурав чи, гьезул бищун квешав гьев вуго абун буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицараб хӀадис буго. Гьеб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гьеб хӀадисги ккола гьедин уммат бикь-бикьизе гьабизе кьочӀое босулеб хӀадис. Гьеб хӀадисалда аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «افترقت بنو إسرائيل إلى 71 فرقة», – абун. Бану Исраилал рикь-рикьанила дол 71 къокъаялде. «وافترقت اليهود إلى 72 فرقة», ягьудиялги рикьанила 72 къокъаялде абун. Нахъе аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «وستفترق أمتي». Нахъе цинги жиндир уммат, аварагас абулеб гьечӀо, ислам бикь-бикьизе буго абун. Аварагас абулеб буго, уммат бикь-бикьизе бугила 73 къокъаялда. Гьездаса цинги цо къокъа букӀизе бугила алжаналда лъугьулел, нахъидалщинал къокъаби гьел жужахӀалда лъугьизе руго абун. Нилъеца гьалъул бищун хӀисаб гьабизе кколеб жо буго, нилъер авалалдаго гьаб нилъер Советский Союз тӀаса ун хадуб, гьелда цебе гьеб заманалдаса гӀебеде вагьабиял цӀакъго, къвакӀарал вагьабиял раккараб мехалъ, гьадаб къокъа жал ругилаги абун, гьез байбихьана тӀоцебе гьеб хӀадисалъул бицине. Гьаб хӀадисалда гьадин абун буго, гьеб фиркъа хвасарлъулеб къокъаги жал ругилаги абун. А нилъеца абураб гӀадин, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб насраниял абураб жо дин буго, ягьудия абураб жо дин буго, ислам абураб дин буго, аслу ислам буго диналъул. Но аварагас ислам бикьизе буго абун гьечӀелъул, жиндир уммат. А нилъеда лъала авараг витӀараб къоялдасан байбихьун, ракьалда вугевщинав чи аварагасул умматалъул чи рукӀин. Аварагасул уммат буго, аварагасда жаваб гьабураб буго уммат, алхӀамдулиллагь. Нилъ гьеб умматалдаса руго жаваб гьабурал. Жаваб гьабичӀеб умматги буго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьадал цоги щинал къокъабиги гьезда жаниб уна. ХӀатта доб цебе дица рехсарал дол вагьабияца доб абулаго, дол дила хӀанафиял абун, шафигӀиял абун, хӀатта гьелде щунгицин доз доб мехалъ хабар гьабуна, гьел рикьи-рикьизе гьарунила уммат абун. Гьеб жо, диналъул вацал, нилъер исламалда жаниб бугеб жо гуро гьеб. Гьедин жаниб ккезе гьабураб, гьедин бицизе гьабураб, бусурбаби рикьиялъе гӀоло гьабураб калам буго исламалъул тушманзабаца гьеб. Нилъеда жакъа бицулеб буго гури, исламалъул тушманзабазул бугила исламалъе жодорго чагӀи цӀализе гьарулеб бакӀ бугебщинаб жо гьезда малъун. Исламалъул агьлуялда жаниб цинги гьелги гьез ккезе гьарулел жаниб бакӀ-бакӀалда. Цинги гьадинал пикраби тӀиритӀизаризе. Гьел пикрабаздасан цояблъун ккола, хириял диналъул вацал, гьеб пикру. Гьелъ нилъер уммат цо буго. Исламалъул уммат, муъминзаби цо руго. Мунагь-балагьалдасан цӀунарав чи гьечӀо. Аварагзаби руго магӀсумиял чагӀи, малаикзаби руго магӀсумиял. Инсан кинавго, «Куллу бани Адама хаттаъ, ва хайрул хаттаина ат-таввабун». Кинавниги адамил лъимер мекъи ккола, гьезул лъикӀалав щив вугев? Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб жиндир ошибка ккарабги лъан, гурхӀулев БетӀергьан вукӀаги лъан, гьесде вуссун хӀелун тавбу гьабурал чи гьел лъикӀал руго абун. Цингиги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «Ат-таибу миназ-занби каман ла занба лагьу». Мунагьалдасан тавбу гьабурав чи мунагьго жиндир гьечӀев гӀадинав чи вуго абун. ТӀадегӀанав БетӀергьанасе гӀабд лагъасдасан къваригӀараб жо гьечӀо щибго. А кинавниги лагъ БетӀергьанасде хӀажатав вуго. Кинавниги чи гӀодов бетӀерги лъун, суждаялда ругониги, БетӀергьанасул милкалда, мулкалда жаниб щибго жо цӀикӀкӀизе гьабуларо. Щибго пайда досиеги гьабуларо, доб жинди-жиндие гьабулеб чи вуго лагъас гьабулеб гӀамал. Лъицаго гьеб сужда гьабун, гьесдахун вуссичӀониги досие щибго мукъсанлъиги гьечӀо. Гьелъ, хириял диналъул вацал, диналъул вацлъи абураб жо гьеб кӀудияб вацлъи жо буго. Гьаб нилъеца цӀуничӀонани, нилъеда авараг ТӀадегӀанав Аллагьас бицун цинги гьелъул тӀокӀлъи, гьелъул хиралъи. Нахъе цинги хирияв, бищун хирияв авараг витӀун дос баян гьабун. Гьедин нахъ рилълъичӀонани, нилъ гьеб цӀуничӀонани, гьеб цӀунун нилъер букӀуларо. Нилъеца гьадаб тӀоцебе цӀалараб аяталъул: «Вабтагъи фима атака Аллагьу дарал ахира ва ла танса насибака минад дунья». Дуниялалъул рукъ тӀалаб гьабе дуе щиб кьун бугониги гьелъулъ. ГӀелму букӀа, лъай букӀа, магӀишат букӀа, щиб букӀа. «Ва ла танса насибака минад дунья», дурго дуниялалъул рокъоб бугеб дурго насибги дуда кӀочоге. Щиб бугеб инсанасул насиб дуниялалъул рокъосан? Аварагас баян гьаб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда жаниб гьес абулеб буго: «Лака минад дунья», дуе бугеб жо щиб бугеб дуниялалъул рокъоса? Дуе буго: «Ма акалта фа афнайт». Кваназеги кванан дуца пана гьабураб жо, араб жо, гьеб буго дур жо. ХӀалалаб бугонани гьелъул иш бигьа буго, хӀисаб-суал гьелъулги букӀизе буго. «Ва лабиста фа аблайт», дуца ретӀун, хвезабун араб ретӀел. Цоялда цо ретӀун, цоялда цо ретӀун, нилъеца ретӀел ретӀуларо, долъ мешетго руго жо гьабуларелъул нилъее, кигӀан бугониги долъул пайда гьечӀо. РатӀлил. «Ва лабиста фа аблайт». Цинги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Ва тасаддакъта фа абкъайт». Дуца Аллагьасул нухдаги кьун, садакъаги гьабун, дуего нахълъун тараб жоги. Гьеле гьеб жо буго нилъер насиб дуниялалъул рокъоса бугеб, нилъеца цадахъ босулеб. Гьадаб кӀигоялъул хӀисаб-суал босизе буго нилъеца цадахъ, доб кӀиго Аллагьасул нухда кьун тараб жо, доб нилъеего нилъеца доб хӀисабалда лъун толеб буго. Гьаниса босизе кӀолеб жо гьеб буго. Аллагьасул тавфикъ лъие цӀикӀкӀун бугеб, гьес цӀикӀкӀун босула гьеб цадахъ. Садакъаги гьабун, Аллагьасул нухдаги кьун, тавфикъ дагьас дагьаб босула гьеб. Аллагь нилъее тавфикъ гьабеги киназего гьадаб ахираталъе нилъеца хӀадурлъи гьабизе. БетӀергьанас цо дагьабго халалъулеб бугониги дица цо дагьабги калам абила, нахъе Къуръаналъул аят буго цогидаб: «Я айюгьалладина аману ттакъуллагьа, валтанзур нафсун ма къаддамат лигъадин, ваттакъуллагьа, инналлагьа хабирун бима тагӀмалун». Гьаб хирияб аяталда жаниги БетӀергьанас абулеб буго: «Я айюгьалладина аману», иманалъул агьлуялда хитӀабги гьабун БетӀергьанас абулеб буго, иманалъул агьлуялда, бусурбабазда хитӀабги гьабун буго: «Иттакъуллагьа», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа абун. Аллагьасукьа хӀинкъа цинги гьадинги кӀусун, гьадин букӀунелъги рукӀун абураб жо гурелъул, Аллагьасул амру бугеб жо гьабун, нагью гьабижиб гьаб бугеб жо тӀуба жибго тун, гьединги гьабун, Аллагьасукьа хӀинкъа нуж. Цингиги абулеб буго: «Валтанзур нафсун ма къаддамат лигъадин». Щибаб нафсалъ, щивав чияс хал гьабе метерисеб къоялъе, ахираталъе жинца щиб цебехун битӀун бугеб хал гьабе. Нахъеги абулеб буго гьелъулъги: «Ваттакъуллагьа». Гьадаб хал гьабулагоги, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа. ХӀакъикъаталдаги бугищ нужеца гьеб метерисеб къоялъе битӀараб гьадаб жо цебехун дуего? Яги цогидаб мурадалищ дур рукӀарал, долъие гьалъие гӀолойищ букӀараб? Гьаб доб дурго цогидал мурадазе гӀолойищ букӀараб, гьелъулъги Аллагьасукьа хӀинкъадила гьелъул хӀисаб гьабулагоги. «Ваттакъуллагьа, инналлагьа хабирун бима тагӀмалун». ТӀадегӀанав Аллагь, досда лъала, досда аскӀоб буго хабар, досда лъала нужеца гьабулеб жо. Гьеб сундуе нужеца гьабулеб бугеб? Сундуе гӀоло гьабулеб бугеб? Аллагьасе гӀолойищ бугеб, цогидал мурадалищ ругел, Аллагьасда лъала абун. Гьелъ ТӀадегӀанав БетӀергьан ракӀалда жаниб балагьула абун буго нилъер. Нилъер къаркъалабазда, нилъер суратазда БетӀергьанав балагьуларо, ракӀалда балагьула, рекӀелъ бугеб жоялда балагьун букӀула гӀамал, иннамал аъмалу бинният буго. Аллагьас нилъер ниятал берцин гьареги киназулго. Гьаб мажлис гьабиялъул ниятги берцин гьабеги киназулго. Нилъер улкаялда ругел бусурбабиги цогидал бусурбабазул умматги Аллагьас данде гьабеги Аллагьасул калимаялда. Нилъеда бихьулеб буго жакъа шейх Зайнуллагьица абуна, гьадаб нилъер диналъул вацазда тӀад бугеб хӀал. Гьебго мехалъ нилъеда бихьулаги буго ругьунлъун муъминзабазе сверухъ ругел, доздаго сверухъ ругел. ГӀемерав чи вуго дозухъ ракӀ бухӀун, цӀакъ долда ругелги. Ну, гӀемерисев чи, цӀакъго гӀемерал чагӀи, гьеб жо ругьунлъун бугеб хӀалалдаги ругьунлъун, дозие дугӀа гьабизегицин, хӀалтӀун гьелъулгицин хӀисаб гьечӀого руго. Нилъеда гьезие дугӀа гьабизеги тӀадаб буго муъминзабазда. Гьеб гуруго нилъеда жакъа бажарулебщинаб жо тӀадаб буго нилъеда. Ну, дугӀа нилъедаса тӀаса унаро. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.